Üha populaarsemaks on noortesses muutunud ratsatrennides osalemine. Eestis on sellist treeningvõimalust pakkumas mitmed erinevad tallid, kus õppehobused on hästi treenitud. Kuidas aga õpetada noort jalga ja tubust? Treening saab tegelikult alguse juba varsa eas, kui noor hobune õpib inimesega suhtlema, teda aksepteerima ning saab tasapisi selgeks jalgade andmise ja lepib puhastamisega. Tõsisemad tööd saab alustada alles hobusega, kes laseb ennast puhastada, annab jalgu ning käib käekõrval ilma vastu hakkamata. Puhastamine on tähtis protsess. Paljud inimesed vigastused tulevad ilmsiks just tänu korralikule puhastamisele, mille käigus vaadatakse üle kogu hobune. Tähtis on eriti nende kohtade korralik hooldus, kus asetseb varustus. Järgmiseks etapiks on kordel jooksmise õppimine. Korde on pikk mitmemeetrine nöör, mille abil hobune jookseb ringis ümber inimese. Päris alguses võib kordel jooksmisel kasutada päitseid. Kui hobune on suulise karjunud, saab üle minna valjaste kasutamisele. Noorele hobusele on lihtsam, kui tema õpetamine toimub väiksemal piiratud alal. Kuna inimese ümber on ringist liikumine esialgu võõras, võib kasutada ka teise inimese abi, kes hobusega kaasas kõnnib. Kui hobune on kordel jooksmisega harjunud, saab teda õpetada erinevate abivahenditega. Sadelkas on hea vahend harjutamaks hobust sellega, et miski kinnitatakse tema ümber. Samuti saab sadelga külge kinnitada abivahendeid, nagu näiteks külgratsmed. Kordel joostes aitavad külgratsmed hobusel luua kontakti suulisega ning lõdestada ennast kuklast. Selline madalam peaasend aitab ühtlasi kasvatada ka seljalihaseid, mida on tulevikus vaja ratsaniku raskuse kandmiseks. Edasiseks sammuks on hobuse harjutamine sadulaga. Sadulaga kordel jooksmisel võib jalused hiljem ka alla lasta, et hobune harjuks, et miski liigub tema külgedel. Kui hobune on eelnevalt õppinud jooksma sadelgaga, ei tohiks sadulaga harjutamine pikalt aega võtta. Siiski tuleb arvestada, et kõik loomad ei reageeri uudsetele asjadele ühiselt ning iga uue elemendi lisamisel tuleks võtta aega ning arvestada eelkõige hobusega. Kui hobune on õppinud jooksma varustusega ning teeb seda korrektselt, saab alustada harjutamist ratsaniku raskusega. Soovitav on seda teha mitte enne, kui hobune on 3-aastane. Alguses minnakse selga kõhuli. Soovitav on, et keegi hoiab samal ajal hobust. Hobuse kiitmine on treeningu juures väga tähtis. Edasi võib hobusele rahulikult selga istuda, tegemata äkilisi või ehmatavaid liigutusi. Sealt edasi saab alustada esimeste sammudega. Selleks on samuti vaja, et keegi juhiks maast hobust, jälgides, et kõik oleks turvaline. Kui hobune on käekõrval talutades rahulik, saab alustada liikumisega kordel. Seal õpib hobune esmased ratsaniku märguanded seisma jäämiseks ja liikumiseks. Kordetöö on alus selleks, et lahtiselt tuleks hobune inimesega harjunud ning ei muutuks närviliseks. Kui käsklused korderingil on selged, saabki alustada tööga lahtiselt. On turvaline ja hobuse jaoks kindlam, kui ka lahtiselt korratakse kogu kordetöö protsessi. Alguses minnakse kõhuli sadulasse kõuluma ja seejärel rahulikult selga. Arvestada tuleb, et kuigi selged peaksid olema kordelt tuttavad peatumise ja liikumise märguanded, ei oska noor loom veel märguande peale pöörata. See on üks esimesi lahtiselt sõites õpitavaid asju. Lahtiselt sõitmine on aluseks pikale treenimise protsessile. Vastavalt distsipliinile hakatakse hobust ette valmistama tööks tulevikus. Hästi ratsastatud hobune kuulab oma ratsaniku märguandeid ning on treening väljakul hea partner. Õppehobune on ise aga just nimelt õpetaja rollis, koolitades alles algajaid ratsanikke.